Welcome back to my channel Sai's Way, and today I'm gonna be reading lesson number 3 of my 4th grade Gunjan textbook, Swami Vivekanand. So let's get started. अरे नरेंद्र, चतुर्भिक्षुक की कहानी सुना दो. नरेंद्र, can you please tell us the story of the clever beggar? नहीं नहीं, गुरुजी आने वाले हैं. No no, our teacher is coming. अभी तो उनके आने में समय है, जल्दी सुनाओ ना. Till he comes, there is still time. Why don't you just tell it quickly? केशव ने हट की. This means केशव had insisted. ठीक है, सुनो. Okay, fine. Listen. नरेंद्र कहानी सुनाने लगा. Narendra had started to tell the story. श्रोता सहपाठी कहानी सुनने में मग्न हो गए. His friends eventually forgot everything while listening to his story. अध्यापक ने आकर पढ़ाना शुरू कर दिया और उन्हें पता ही न लगा. The teacher came and started teaching. But they didn't know that. So Narendra had continued the story. अचानक अध्यापक का ध्यान कोने में बैठे उन छात्रों की तरफ गया. So suddenly the teacher noticed that some kids were sitting in a corner and chatting. क्या हो रहा है वहाँ? मैंने जो पढ़ाया है वहाँ सुनना या नहीं? खड़े हो जाओ तुम चारों. This means, what is happening over there? Are you listening to what I'm saying? Do you know what I'm saying? Stand up you all. Means stand up you four. मेरे प्रश्नों के उत्तर दो. Give the answers to my question. अध्यापक ने सबसे प्रश्न पूछे. The teacher asked everybody questions. नरेंद्र को छोड़कर अन्य कोई उत्तर न दे सका. Means, unlike Narendra, no one was able to tell any answers. शिक्षक ने कहा, नरेंद्र को छोड़कर सभी खड़े रहो. The teacher told Narendra, you sit down, but you three stand up. You stay standing. कक्षा में बातें करने का दन तो मिलना ही चाहिए. This means, talking in class, you have to get a punishment for that. गुरुजी, मुझे भी दंड दीजिए. कहानी मैं ही सुना रहा था. नरेंद्र ने स्वीकारा. This means, teacher, give me the punishment as well, because I was the one who told the story. Narendra had accepted. नरेंद्र की सच्चाई और ईमानदारी देखकर अध्यापक दंग रह गए. This means Narendra's truth and honesty
When the teacher saw Narendra's truth and honesty, he was left shocked. सच बोलने वाला यहाँ बालक नरेंद्र आगे जाकर स्वामी विवेकानंद के नाम से प्रसिद्ध हुआ. So, and then later he became famous as स्वामी विवेकानंद. स्वामी विवेकानंद का जन्म 12 जनवरी 1863 को मकर संक्रांति के दिन कोलकाता में हुआ. This means Swami Vivekanand's birthday was on 12 January 1863 on the Kite Festival in Kolkata. बचपन में उनका नाम नरेंद्र नाथ था. In his childhood, his name was नरेंद्र नाथ. छोटा नाम नरेन पड़ा गया. His nickname was नरेन. उनके पिता का नाम विश्वनाथ दत्ता था. His father's name was विश्वनाथ दत्ता. वे उच्च न्यायालय में वकील थे. He was a lawyer in high court. अंग्रेजी भाषा ज्ञान और भाषण कला नरेंद्र को विरासत में मिले. This means that Narendra got the talent of giving speech and English language knowledge from his dad. उनकी माता भुवनेश्वरी देवी धार्मिक महली थी. So this means his mother Bhuvaneshwari Devi was a very religious mother. वे नरेंद्र को रामायण महाभारत के किस्से कहानियाँ सुनाती थी, जिससे नरेंद्र में धर्म के प्रति रुचि उत्पन्न हुई. This she would tell Narendra tales from Ramayana and Mahabharata. So he started taking interest in religion. उन पर माँ का विशेष प्रभाव रहा. He was very affected by his mother. His mother had changed him a lot. उनकी बुद्धि कुशाग्र थी. He was a very intelligent and sharp boy. वे कक्षा में प्रथम आते थे. This is, he would always stand first in his class. उन्होंने छोटी उम्र में ही महान ग्रंथों को अध्ययन कर उन्हें याद कर लिया था. So, from an early age, he had read big manuscripts and memorized them. उनमें नेतृत्व करने का अद्भुत गुण था. Means he had leadership qualities. उन्हें व्यायाम, कुश्ती, घोड़दौड़,
भी शौक था. His hobbies were exercising, wrestling, horse riding and swimming. वे सुंदर काया और बहुमुखी प्रतिभा के धनी थे. He had a nice feature and he was multi-faceted. उनके गुरु रामकृष्ण परमहंस थे. His guide was रामकृष्ण परमहंस. उन्होंने नरेंद्र को विवेकानंद नाम दिया. He was the one who turned his name Narendra to Vivekanand. एक बार स्वामी विवेकानंद अमेरिका गए. Once स्वामी विवेकानंद he went to America. अमेरिका का शिकागो शहर में विभिन्न धर्म के प्रतिनिधि अपने अपने धर्म के विषय में बताने आए थे. This means he had attended a seminar where many volunteers came from different places in Chicago. विवेकानंद ने भारत की ओर से अपने भाषण दिया. So Vivekanand from his country India came and gave his speech. भाषण में उनके संबोधन भाइयों और बहनों को सुनकर सभी में तालियां गूंज उठी. As soon as all the volunteers heard his first line, which was भाइयों और बहनों, which means brothers and sisters. When they heard this, everyone started clapping. अगले दिन उनके भाषण की चर्चा पूरे अमेरिका में हुई. Then the next day, his speech had gone crazy all over America. उन्होंने अपने काया और विचारों से विश्व में भारत का नाम रोशन किया. So this means he made a name for India throughout the world because of his work and noble thoughts. विदेश भ्रमण के दौरान एक दिन विवेकानंद ने देखा कि कुछ लड़के नदी में तो रही अंडे के छिलके पर निशान लगा रहे थे. This means while he was in a foreign country, he saw some kids aiming at the eggshells lying in a river. किसी का निशान ठीक नहीं लग पा रहा था. Nobody could aim properly. विवेकानंद जी उनके पास गए और लगातार कई बार सही निशाने लगाए. This means Vivekananda went close to them and started aiming and he hit the eggshell several times. उन लड़कों ने हैरानी से पूछा, आप ऐसे कैसे कर लेते हैं? सारे निशाने ठीक कैसे लगा लिए? This means the boys said in shock, how did you do it? How did you get your aims all correct? तब उन्होंने कहा, अपना पूरा ध्यान काम पर लगाएंगे तो सफलता जरूर मिलेगी. This means that's when he said,
when you put all your concentration into your work, you will always get success. वे केवल एक संत ही नहीं, देशभक्त, वक्ता, विचारक, लेखक भी थे. This means that he was not just a great man, but a patriot, speaker and writer as well. उनका संदेश था, उठो, जागो और तब तक न रुको जब तक मंजिल प्राप्त न हो जाए. This means his message to the world was, get up, wake up and do not stop until you reach your goal. So guys, I hope you like this video on the story of Swami Vivekanand and hope you liked the video, and if you did, make sure to like, share and subscribe to my channel. And I'll see you in my next video. Till then, goodbye.